¿Qué tal, amigos? Pues aquí venimos otra vez con otro videito que vamos a cambiarle el valero. Aquí lo que hice fue quitarle el caliper con toy bracket. Los tornillos estos son a 22, número 22. Los para quitar el bracket, que vienen siendo estos dos. Una vez que quita uno el bracket, quita uno el disco. El caliper, como ven, aquí nada más lo puse encima. También tenemos que quitar la tuerca esta de aquí. La tuerca esa es un dado 32. Aquí la tengo ya también quitada, 32. Y vamos a quitar los 4 tornillos 17, que son los que están aquí atrás. Como vieron, estos yo ya los quité. Como ven, aquí están los 4, 2 arriba, 2 abajo. Entonces ahora sí, lo que voy a hacer aquí nada más es con el martillo. Voy a tratar de pegarle aquí. Y como vieron, ahí salió. Y aquí voy a quitar mi caliper de aquí para que me deje. Lo voy a poner acá de este lado, que lo monté ahí el caliper. Y como ven, pues esta ya está, ya salió. Este es el caliper, este es el viejo. Lo que hacía esta troca era que zumbaba mucho cuando iba corriendo. Entre más recio iba, más zumbaba. Por eso es la razón que lo estamos cambiando estos. Aquí tenemos y aquí tenemos el sensor del ABS, del ABS. Aquí está. Como ven, estaba rozando un poquito. Aquí tenemos el nuevo. Y estos los agarramos en los rallies. La marca es Master Pro. $115 cada uno. Y pues como les digo, así se quitan. Aquí lo que voy a hacer ya es pues meter para adentro. Como ven, aquí tengo que ponerle su lámina su lámina para aquí le vamos a poner la lámina y ya vieron, ahí entró ya. Ahora sí le vamos a poner los tornillos 17 que les digo. Son un poquito, tienen que tener un poquito de paciencia porque a veces no quieren entrar derechos. Como vieron, ya entró, pero es también porque tienen que empujar la barra para atrás para que alcance a entrar. Los dos de este lado nos alcanzan a sacar con el 17 y una extensioncita larguita. 3 pulgadas, lado largo. Ya le damos vuelta y vamos a meterlo del otro lado. Vamos a poner los 4 tornillos primero, a pesarlos. Una vez que empiezan los 4 tornillos, pues ya, entonces sí los
los empiezas a meter todos. Los 3 alineados, me falta uno, pero ahorita lo voy a poner. Voy a empezar a meter los estos para meter el otro del otro lado. Estaba un poquito más retirado. Ya entraron, por así volteamos este. Y vamos a poner el de este lado de acá abajo y a meter el de arriba. Ahora sí voy a subir el cable por aquí otra vez para que no me estorbe. Como les digo, este de arriba ya lo había alineado. De abajo también ya agarró, y aquí simplemente los apretamos. Una vez que ya los tengamos apretados, pues empezamos a armar lo demás, los brackets, poner el bracket del caliper y pues lo vamos metiendo poco a poco, poquito arriba, poquito abajo, para que entre derecho. Como vieron, el de acá abajo ya estaba un poquito apretado. Una vez que metí el de arriba, bien, ya quedó. Y aquí pues simplemente con una extensión pasar un poquito más. No tanto, porque si no el día de mañana lo tienen que cambiar otra vez. Va a estar muy apretado. Aquí estos dos ya quedaron. Ahora voy a voltear otra vez el caliper para darle vuelta. Ok, ahí le doy vuelta y ya tengo espacio para acabar de apretar estos. Como les digo, aquí con una barrita hacer un poquito de menos fuerza. Ahí quedaron apretados los 4 tornillos. Ahora sí le voy a enderezar y le voy a poner su tuerca, la 32. Ahí queda. Ahora sí ponemos nuestro disco. Aseguramos que no vaya a hacer ruido. Esta la doblamos poquito cuando lo quité. Simplemente lo empujamos un poquito para atrás, ¿sí?
así vamos a poner nuestro caliper. Como les digo, este lo quité con todo y todo. Y simplemente aquí lo agarro, sus dos tornillos. El primer tornillo. Y con la mano rapidito para que no dando tanto vuelta. Aquí ya apretaron, aunque estoy haciendo esta para apretarlos. Ok, ahí quedó apretado ya. Lo otro que vamos a hacer es poner el brazo de este lado. Como ven, aquí está el brazo, la tuerca. Esta es una 21. Aquí como está suelto lo voy a puchar un poquito para abajo. Y ya quedó. Pues ahora sí, ya quedó la chavetita que tenía allí, no tenía, pues no le vamos a poner nada ahí, pero como ven son 4 tornillos para poner el valero. Son estos dos del bracket, son 6 tornillos, y este que quitan es todo, y la tuerca grande. Pues así de fácil se cambia el valero de una 2003 Nissan Murano, del lado de enfrente. Pues espero que les guste este videito, dejen un like, se suscriban al canal. Pues muchas gracias y hasta el próximo video.